Sycyna. Mała i niezwykle malownicza wieś południowego Mazowsza. Tu w roku 1530 urodził się największy polski poeta odrodzenia, Jan Kochanowski, twórca pieśni, trenów, fraszek i licznych poematów. Ojciec poety, Piotr Kochanowski, herbu Korwin, otrzymał wieś Sycyna w 1520 roku w posagu pierwszej żony Zofii. Druga żona, Anna Białczowska z Białczowa, herbu Odrowąż, obdarowała go dla odmiany licznym potomstwem. Jesteśmy w zmodernizowanym parku z zarysem fundamentów starego dworu rodziny Kochanowskich. W centrum znajduje się herb rodu Odrowążów. Stąd Jan Kochanowski wyruszył po nauki do Krakowa, a potem w pierwsze podróże do Królewca i Europy. W połowie 1552 roku wyjechał po raz pierwszy do Włoch, by rozpocząć studia na Uniwersytecie w Padwie. W krótkim czasie studia i liczne podróże uczyniły z poety wielkiego Europejczyka i wspaniałego humanistę. Szybko też jego nieprzeciętne zdolności zostały docenione zarówno na polskim dworze, jak i wśród dostojników kościelnych. W roku 1563 Jan Kochanowski zostaje sekretarzem króla Zygmunta Augusta, następnie obejmuje probostwo w Poznaniu, potem w Zwoleniu. Ta pełna uroku wieś, w której urodził się Jan Kochanowski, choć tak znacząca na mapie miejsc związanych z wielkim poetą, wciąż czeka na odkrycie i miłośników jego twórczości. Między innymi możemy tu zobaczyć pomnik autorstwa Władysława Jani, przedstawiający popiersie mistrza. Zachowało się niewiele zabytków z czasów bliskich Janowi Kochanowskiemu. Zaraz za wsią, samotnie, w polu stoi kapliczka, którą w 1621 roku wystawił Mikołaj Kochanowski, bratanek poety. Upamiętnia ona zwycięstwo nad Turkami pod Chocimiem. Obok parku znajduje się zabytkowy, niezwiązany z poetą, niestety niszczejący stary młyn, przebudowany ze spichlerza oraz drewniana wozownia, które są jeszcze do uratowania. Park oraz rozległe stawy stanowią godny uwagi zespół przyrodniczo-krajobrazowy Sycyna. Możemy tu spotkać wiele gatunków fauny i flory. Wkrótce powstanie tu ścieżka dydaktyczna. Rolnictwo, hodowla i ogrodnictwo to tradycyjne źródła dochodu mieszkańców. Na tych ekologicznych ziemiach wspaniale udają się uprawy ogórków, malin i dorodnych truskawek. Należy jednak wspomnieć, że otrzymanie tak dorodnych plonów wymaga ogromnych nakładów pracy.
Po wielu latach nauki, pracy i dalekich podróży, około roku 1571, Jan Kochanowski wraca do kraju na stałe. Osiedla się we wsi Czarnolas, której to połowę odziedziczył w spadku po rodzicach. Jesteśmy w Muzeum Poety. W miejscu tym tworzył najsłynniejsze treny i fraszki. W upalne dni rozkoszował się chłodnym cieniem legendarnej już czarnoleskiej lipy. Wydaje się też być tu bardzo szczęśliwy. We fraszce na dom pisze: Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a ty mnie zdrowiem opatrz i sumieniem czystym. Kaplica została wzniesiona na szczątkach legendarnego domu poety. Z kaplicy aleja wiedzie do miejsca, w którym rosła legendarna lipa. Usytuowano w tym miejscu symboliczny sarkofag ukochanej córeczki Urszuli oraz obelisk z popiersiem poety. Zwoleń to urząd, probostwo i miejsce pochówku Jana Kochanowskiego. Poeta umiera w Lublinie, a zostaje pochowany w Zwoleniu. Przy kościele powstało centrum regionalne przy nekropolii Jana Kochanowskiego. Kaplice i kryptę odrestaurowano w 1983 roku i w roku 2012. Poeta był świadom swojej wielkości. Jednak mam tę nadzieję, że przed się za laty nie będą moje czułe noce bez zapłaty. A co mi za żywota ujmie czas dzisiejszy, to śmierci nagrodzi z lichwą wiek późniejszy. I opatrzył to dawno syn pięknej Latony, że moich kości popiół nie będzie wzgardzony. Przed gimnazjum, blisko kościoła, znajduje się pomnik poety. W Zwoleniu, na placu imienia Jana Kochanowskiego, od 1961 roku stoi pomnik wyrzeźbiony w granicie przez Władysława Janię. W Muzeum Regionalnym można obejrzeć wystawę Korwinowie, mistrz i czeladnicy. W ogrodach Domu Kultury można zobaczyć wiele rzeźb powstałych na ogólnopolskich plenerach rzeźbiarskich.
zakończymy wędrówkę w Sycynie. Legenda Jana Kochanowskiego i jego wielkiej poezji była, jest i zawsze będzie żywa. Na wieki pozostanie on w naszej pamięci, patronując współczesnym i przyszłym czasom. W całej Polsce około 100 szkół, bibliotek, teatrów i różnych stowarzyszeń nosi imię Jana Kochanowskiego. Od wielu też lat co roku odbywają się Dni Jana Kochanowskiego w Sycynie, Czarnolesie i Zwoleniu. W parku odbywają się już 13 Dni Sycyny. Uczniowie i dorośli uczestniczą w biegu przełajowym wokół gniazda ojczystego poety. Recytacje i pieśni, występy ludowych zespołów, iskierki i chóru Sycyna oraz znanych zespołów muzycznych tworzą wspaniały klimat ludowego festynu. Dziesiątki lat mieszkańcy oraz Stowarzyszenie Oświatowe Sycyna upominają się o godne upamiętnienie miejsca urodzenia Jana Kochanowskiego. Zapraszamy do lektury ponad 50 tomów wydawnictw Biblioteki Sycyńskiej, lokalnych monografii i publikacji związanych z Kochanowskim. Zapraszam do Sycyny, gniazda ojczystego Jana Kochanowskiego.